Klub Triglav iz Sidneja in Slovenski narodni svet Viktorije sta v Bakanderi pripravila posebno srečanje z večerjo in tabornim ognjem. Tudi tukaj prijetnih presenečenj in srčnih objemov ni manjkalo. Našli so se stari znanci iz Melbourna, Sidneja, Wollongonga, pa celo iz Queenslanda. Večerja je teknila, saj so bili vsi lepo postreženi. Prišel je celo Marko Polajžer iz slovenskega veleposlaništva v Canberri. Ob tabornem ognju je rojake zabaval na diatonično harmoniko Peter Grivec. Kar dobro se ga je prijel naziv kralj polke. Ne moreš vači. Med mnogimi zastavami narodov končno zavihrala tudi slovenska zastava. So it is only appropriate now that we all gather here today, Australians and Slovenians, brothers, under all of these flags. Thank you. Naj vam, dragi veterani, današnje zaključno praznovanje v sklopu praznovanj 50-letnice projekta Snežno gorovje ostane v lepem spominu. Poslavljam se željo, da se še kdaj srečamo. Sedaj po blagoslovu bomo takoj molili tudi za domovino, saj zastava predstavlja našo domovino Slovenijo. In molili tudi kratko molitev z Oče našem za tolike žrtve, veliko je bilo tudi naših, ki so v osnovi v tem gigantskem delu morali zaključiti svoje tuzemsko življenje. Slovenci so si želeli imeti pod rogom slovensko zastavo tudi svojo lastno slovesnost. V nedeljo popoldan so se ponovno zbrali v lepem številu v Avenue of Flags v Kumi. Vse je potekalo tako, kot se šika. Slovenska himna, blagoslov zastave, slavnostni govori, minuta molka v spomin vseh pokojnih, branje sporočil in po vrhu še kakšna vesela ob harmoniki. Znanci in prijatelji so se fotografirali za svoje družinske albume, na koncu pa seveda ni manjkala še skupinska slika. Ponos ob pogledu na slovensko zastavo se je prav gotovo vrinil v srca vseh prisotnih. Med njimi je bil tudi Ivan Kobal, ki je že pred 3 leti dal idejo za zastavo in se o tem pogovarjal z občino Kuma ter svojimi rojaki. O tem je sanjal vsa dolga leta svojega izseljeništva, pravzaprav že kot mlad fant, ko se je znašel med graditelji Snovija. Pridno je pisal svoj dnevnik in koval pesmi, v katerih je izražal upanje, da bo njegova rojstna domovina nekega dne le postala samostojna in neodvisna država. From all of us here at Slovenian TV 31, congratulations to all the veterans of the Snowy scheme. As they say in Australian, good on you guys. You've done a very big effort and Australia is that much richer for it. We're also in the process of preparing some documentary footage on the Snowy Mountain scheme and we'll let you know when that's about to go to air. So here we are again at the end of another program. I hope you enjoyed it. Poseben pozdrav vsem gledalcem v Melbourneu. Upam, da se še kdaj vidimo. Do drugič, nasvidenje! Where the land is sown with churches, that's where I long to be. When over man
Slovenia, far beneath the G-high wall of ice and snow so tall. There's a town I must enter in the morning. The Sunday goes too fast while dreaming of the past. A man who was born of my story. A dreadful lover and the broom in my snowy mountain room. On Sunday, with a flagon full of beans.